Hei, siinä Super Raven. Jatkamme Minecraftiga yksely. Niin. Osa teistä on kysynyt kommentaarites, että miss... Wow, Creeper. on kysynyt, että miss moodi mä kasutan, aga... Se ei ole mood. Esimese osa alkus ma kohe näitasin, et kui mängu tööle panna, siis see on... Ma ei tea, kas, no siit vist ei ole näha. Aad, see on nagu raskusaste sealt, saad valida hardcore, ehk siis kui ära sured, siis sured ka ära, ehk siis üks elu on sul ainult. Vaad, nii et igaüks saab seda ise mängida. Nii, selles osas pidime siis natukene maja ehitama endale. Vaatame, las see natuke küpseb. Aga siis mõtlesin, võiks teha need niimoodi, jah. Nii saab kõvasti rohkem klaasi ja ta on natuke ilusam. Värvima jakka klaasi. Ja siis kasutame puitu, ma arvan. Teeme natuke planka juurde. Hommikul võib-olla vaja puit kogu juurde koguda. Aga jah. Kes pakkus, et ma pean neljand osani vastu? Nice. Ah, ja täna siis on Super Raveni kanali neljas sünnipäev. Täpselt 4 aastat tagasi tuli välja esimene loomaaia osa. Jee! Ma vaatasin, et sellel on päris palju vaatamisi praegu. Nii et, aitäh! Ja täna õhtul siis on ka pikem Minecrafti stream plaanis. Nii, las mu küpseb. Teeme siia veel neid juurde. Vast praeguseks piisab. Lükkame nad. Ah, kätte peab võtma. Okay. Nii, magame. Siis saame hommikul maja ehitada. Teemegi sünnipäeva puhul. Super Ravenile ilusa maja. Kas meil on siin ka midagi puitu või... kive? Ma ei tea, ma ei oska nii hästi maja kujundada, et seal kivega kasutada. Ah, üks ei puudu. Okei, okay, no ma ei saa praegu liiva. Ma vaatan, äkki mul on liiga vaikne. Okei, okay, nii ma kuulen hästi. Nii kui keegi... Creeper või värgendus kuskil läheduses on, siis ma kuulen seda. Nii. Ma ei tahtnud mõgada. Wow. Siin on sõbrad mul käinud. Nii, aga mõtlen. Kuhugi siia oleks lahedada teha. Ah, vedet natuke. Ai, seal on Netheri portaal. Hehehe. Kui Creeper seda ala ära ei lõhustame siia. Ja tegelikult oleks 3 löögiga juba pidanud Creeperist lahti saama minu meest raudmõgaga. Aga võtta ei saanud. Vist on lusikas ka olemas, mitte labides. Nii, ma arvan, et siia moob küll ära. Paneme mingid... Tavais ma teen liiga kandilise maja. Seega üritame teha... mingi eeltähe kujulise näiteks, kui siia saab midagi sellist üldse teha. Siia. Nii, et siis nagu siit tuleb... Võtame, kus need kaks kohtuvad. Siin. Ja. Et siis on seinad ja siis siia poole kuhugi tuleb väike. Okei, okay, päris väike maja, aga täitsa okei. Okay. Et näiteks siin on 3 nauk. Aga jah, siin on 2 nauk, et tuleb paamise tõrt juurde. Et siit on nagu väike kooka välja, näiteks siia. Oi, oi, oi. Võibolla on puid kõrde vaja, vaatame. Aga okay, tulge siis täna streami vaatama, kui te vaatate seda muidugi praegu reedel, kui ma selle üles panen. Nii, hüppame ja paame. Nii, et peaks tegelikult mõtlema, kas mul on vaja
mitmesse kohta ust. Alustuseks vist ei hakka tegema. Nii, tee, ma ei lugenud kokku. Kas ma panen siia nüüd? Tee, mulle meeldiks rohkem kui üks uks. Nii, et tõstame kõik asjad tükki võrra edasi. Seda on ilusam, kui on keskel uks. Nii on nagu... aru saadvamalt see tehtud. 1, 2, 3. Nii. Ma ikka unustasin, et ma peaks jälgima, et siin mul koleti see ei tekiks lähedale. 1, 2, 3. Nii, siia tuleb uks. Nii, siit tuleb vahekäik. Hiljem teeme põranda ka, aga enne see oleks materjale vaja. Pigem võib-olla algu kolib sisse ja siis hakkab põrandaid asju tegema. Nii. Okei, see tuleb uks ja tuleb aknad. Teeme kahe kõrgused aknad vähemalt. Ja siia tuleb üks plokk igale ööle veel peale. Nii, et lähme. Võtame natuke puid. Sööki mul tundub, et jagub. Igaks juks sööme. Elmkord käisime nederis. Ootad, ma kuulen vibukalt. Peame edelt unatama. Kaitsikilp käib niimoodi. Ma tavaliselt jätan ühe alla. Okei, hoopan. Jätan ühe alla, et ma saaks hüpata kõrgemale, et muidu ma pean... muidu ei saa kõiki tükki kätte alati. Aga see on selline kõrge puu, et siin peab võib-olla... nii kui nii veel... jep, seda ma ei saan kätte, nii et võib... hüpame natuke kõrgemale. Meil oleks lihtsam puutükid kätte saada. Oi, okei, see on ka päris kõrge puu. Vau. Okei. Jah, et siin pole ühtegi moodi mul kasutusel. Aga muidu üks mõlemikud mood on see, mis puu kohe maha võtab. Kui sa alt saed, siis kukub terve puu. Ei tule pikali, aga näeb katki. Jaa, ma ei ulat seda ka. Nii, vaatame. Tead, ei tohiks kirves selleks kasutada, aga... vaid pole praegu. Päris keerukas puu. Nii, ja siin ka. Okei. Ma arvan, et ma võtan ühe väikse puu veel. Igaks juhuks, sest mul tuleb seda põrandat ka teha. Kui siin muidugi on väikse puid. Okei, siin ei veel. Kas... tegelikult peaks istutama ka siis. Praegu ei saa. Okei, võtame selle ka veel. Ja see madalam puu siin ma... ei hakka seda alumist alles jätma kohe. Okei, sellest see päris vähe. Aga ma loodan, sellest piisab. Teemegi nii, et võtame... paneme algul need ära. Me tuleme edada, mis see kõrgus blokkidest täpselt on, aga mulle meeldib, kui ta ikkagi peajuud ruumi jätab. Kunagi hakkab päike loojuma. Nii. Nii et siia ikkagi üks peale vist on. Jah, see siia. Ma ei tea, et kodus hakkaks siit maalt. Ja võibolla kunagi teeme teise korruse ka. Vaatame. Nii, võtame oma klaasid välja. Okei, esijuks juures võiks olla nagu rohkem valgust on. Ma loodan, et see siia saab ukse panna niimoodi.
așa ceva. Ha. Teeme truks ja vaatame kohe. Kas ta sobib üldse klaasi kõrvale? Okei, paremist mitte. Ups. Ja. Okei, pean klaasi ära lakuma. Nii. Okei. Siis paame siia veel klaasi, teeme siia natuke kõrgemalt. Siis teha, mul on vaja kõrgus dirty. Tronime siia üles poole. Nii, see oli siis kõige kõrgem blokk, ehk siia hakkab mul katus tulema. Võps. Aga seda vist ülevalt lihtsam teha. Lähme üles. Shifti hoidke siis on, kui te katuse ronite, on ju. Jah, Raven. Kuulsid? Shifti peab alla hoidma. Oh, meil on vaja see lihtsalt kinni saada. Appi! Peaaegu sallu kukkund. Loodan, et mul on piisavalt materjale praegu olemas. Ma mõtlen võibolla siia. Kogu majal ei olegi vaja nagu nii suuri akneid nii-öelda teha. Võtame selle lusika ikka välja. Pigem äkki teha suuremad aknad sinna ruumi. Ja seda enam mul saab võrsti klaas otsa. Need võiks sellega olla kaetud. Kõige ma ei tea, tead vist mitte. Tea, aga need on ilusad. Okei, siit jääb natuke puudu mul. Ma ei hakka hetkel liiva juurde tooma. Selle paeme hetkel kinni. Jah, seda siia ei taha. Siia poole nii. Teeks siis niimoodi, et siin on äkki väiksemad aknad. Jee! Okei, tegelikult, et... Ups! Siit on midagi tähtsalt puudu. Pup. Nii. Jah. Tegelikult tahaks ju magada, et hommik kätte jaoks. Ei! Mul sünnipäev, täna lähme lahingut pidama. Kohe, kui põrand pandud saab, siis lähme lahingut pidama. Teeme nii. Et siis ei ole siin rohkem ehitamist täna. Lähme lahingut pidama ja lahingu ajal äkki koguks lusika üks materjale. Ei, lahingu ajal koguks veidi ka liiva äkki. Siis saab teha ju... Ups!
Ämblik on väljas. Oota, ma olen ka kaitstud. Jah. Nii, ta mõelda, kas teha midagi. Mingid mustreid siia või mitte. Vast ei hakka tegema. Nii. Ja siit all, siia alle ma etan dirty. Et siis, kes iganes järgmisena siia maja sisse kolib, siis on talle selline avastus, et what? Siin ei olegi igal pool põrandat all. Kuidas nii? Kuidas see Super Raven siin niimoodi elas? Natuke veel, natuke veel. Jee! Nii, see eemselt läheb katki, kui ma siit ära laun, on ju. Jep. Ärge nüüd tulge, kollid. Hei! Ma ei tea, kas enam peab vanasti esimestes Minecraftis pidi panema ukse väljas poolt, muidu zombid said seda lahti teha. Aga seda vist enam ei kehti. Nii, seda sealt ma tahan, et see oleks täieliku klaasist selline välja mineku koht. Aga siin... Siin vist hetkel piisab kõik. Nii, et lähme nüüd kogume liiva. Ja... Liiva ja sõdime natukene. Nii, kaitse. Kaitse läheb parema klikiga. Siin on ju see Enderman jauk meil olemas. Okei. Creeperid, ämblikud. No nii. Ja neli lööki läks, jah. Somps. Ah, see on mul pihta. Kuidas nii? Nii, nüüd võtaks need ämblikud. Tahtsin korraks inventorisse minna vaadata, palju mul rauda on. Et kas hakata tegema... Okei. Okay. Otsused vist ei ole kääre vaja, et rohkem voodid teha, ma arvan. Hei, ämblik! Hei! Viibukas. Okei, okay, selle viibuka võtame kätte. Ups! Nii, igaks üks vaatame igale poole. Jah, mingi teisuks katust oleks vaja ilmselt. Aga lasta praegu olla. Minu kodu. Vau, kui palju moobesel on. Nii, võtaks selle ämbliku. Hei. Või vibuka. Ei, võtaks ämbliku enne võtta. Keegi see... Okei, lamas sai muru. Sellest tuli see hääl. Muna. Nii. Oi. No nii. Ma tulen lõemale. Siis peame vaatama, et mingi teisi pole siia tekinud. Ta mu lamaste vastu ei osaks. No, tõi kiinni sinna. Nii, teeme nii, et ta tapaks see zombi ära. Ups! No. Zombi läheb tema kallale. No. No, kumb neist võidab? Zombi versus võibukas.
Vau, wow, zombi võitis. Okei. Okay. Vau, wow, siin on päris lahing käinud. Nii. Taks mõte Endermanni. Või ka mitte, ma ei tea. Nii. Lähme ootame siit veidi liiva. Ootame, et keegi siit pähe ei kuku. Õnneks väga palju vist ei olegi vaja. Päike hakkab paistma. Siis peame kohal lahingut minema pidama. Enne kui... täitsa läbi saab. Nii, ma tean, et siin ukse lahti, see on väga ohtlik. Aga, see on okei. Okay. Nii. Hallo! Ei! Oleks kohe kurk. Kurk läks kohe kinni. Ma ei saanud enda mäelt teha. Nii, üks lõkk veel. Selles mõttes jah, see ühe luga Minecraft on natuke... see kelle tõrvik seal on? Mina käisin seal. On selles mõttes ta nagu... hirmus. Et ei olge niisama toimetada. Ja samas on kuidagi, lahe vaheldus. Sellele, kui ma varem mängisin niimoodi, et mul olid kõik see kood peal, et kui ma ära surin, jäid asjad alles. Ops. Ja mul on söök suht. Me sööme. Okei, kas mul liha juurde vaja või? Tundub, et vist on. Ups. Võtame need üle. Saame natukene lambaid paljundada. Tegelikult ma võtsin korraks liikuda kuhugi mujale. Keegi laulis siin. Tegelikult tahaks küla leida, et oleks mingi sööki juures. Nii, kuidas meil kanadega lood on? Üks. Ühtegi muna mul ka käes olema. Okei. Üks, kaks. Keegi ei puudu. Jah, nii. Nii, mul tegelikult oleks vaja süüa. Mis ma sain? Ühe. Jah. Jah, näe vaata korraks sinna kirstuki. Mul oli mingit asja siia jäetud. Ui! Nii. Noh, okei, muna on. Okei, siis lähme niimoodi, et liigume natuke ringi. Tõpame need asjad siia maha. Seda ma hakkab praegu kasutama. Ikka mitte. Okei, seda võib vaja minna. Mul ei ole tegelikult.
jäetaks pigem rohkem asju koju praegu. Nii. Et saame tee peal ju liha süüa küll. Kui tee peal leiame mingeid loomi. Mõtlesin natukene minna sinna pool. Siin pool on natuke mäed ja lumi. Võtame need kaasa. Ei ole nii palju seda klaasi ka vaja. Nii. Lähme seiklusele. Super Ravini sünnipäeva seiklus. Kemal hakkab kilparsti katki minema. See on halb, kui kesed kaklusta katki läheb. Okei, tegelikult neid lehmi ma saaks kasutada oma farmis, aga on hetkel mul pigem vaja söögi jaoks, kui nad tekivad uuesti. Siia või kuugi mujale. Okei, neid siin on ikka ka mõned. Ui, lilled! Minu sünnipäeva lilled! Arvuti hakkas natuke mõtlema, et Superman läheb kuhugi kodust kaugele kohta, kus ei ole veel maakaarti laetud. Pruun lammas. Kunagi olid need pruunid lambad, no hetkel vist ka. Ühed kõige arvuldasemad lambad minu meest. Sest neid nii-öelda leidis harva. Ja valget lammast pruuniks ei värvida ainult kakaoubadega. Ja kakaoubasid oli ainult, siiani vist on, ainult kas mingis chestis või või selles džunglis. Ja džunglit oli keeruline alati leida. Nii seal tundub, et on natuks enne mägi, see nii, et lähme sinna poole. Okei, tegelikult me ei taha päris pikaks ajaks ka vist ära minna kodust. Wow. Aga natuke on tore avastada. Okei, sugarcane võib vaja minna. Kuulen ämbliku. Lähme veel sinna poole. Lehm! Nii, veel lilli mulle. Jee. Okei, natuke liha veel koguma, lihtsalt, et mul oleks varusid. Noh, kuskil olema ta küla või? Lähme sinna poole ka veel. Aga enne sööme. Jälle vale nupuga. Tüüpiline. Ups. Superemini sünnipäeva supluus. No. See vist on ookean. Oo, kui lahe. See on nii hirmutav, nii palju on näha siit. Mingis Minecrafti videos, mis ma vaatsin. Okei. Oli ka see veelnud tempel, mida ma ühes oma streamis nägin, kus need harkidega viskasid. Natuke hirmutav oli. See, kuidas see vesi nii läbipaistav on ja kuidas siin on need vee... Seda sai koguda. Ei, seda vist ei saanud. See teine, see sügavamas vees olevad need pikemad. Seda sai vist küpsetada. Nii, loodame, et mu kodu on seal pool.
제가 스턴즈마 게임이 심고도 요라전 스위미니 대한 문제는 걸었다마 남매다노고 왜가 아까워 갈라 아 대학 그 보이 디가 아서 왔다 내몰 야 멋있게 비스크 좀 빌라 안 나겠더라 야그 보이 디가 아서 왔다 시스테 갈이 굴잡 잡고는 가오가 몰라 민나 거도스도 어떤 게 미스맨 진짜 미션을 이했다 Võiks sinna Ender portaalist läbi minna, no Ender Dragon juurde. Ender Dragon kindlasti saab must jagu. Nagu, kui ma ühe korra ära suren, siis ma ei saa rohkem mängida. Seda ta teeb niikuinii. Ja ma mõtlesin, et eesmärk võiks siis olla vähemalt tema nii jõudmine. Okei, võtame nüüd nagu klaasid asjad kaasa. Söögid. Nii, siis võtame voodi ka kaasa. Selle jätaks ka kaasa. Mul peaks käes olema igaks juhuks. Kõiki neid. Peke loo juba jõuame täpselt. Esimene öö uues kodus. Mina, okei, juba üks öö oli, aga... Niimoodi, et siin saab magada. Võime siia. Aha, siia on ka siis chesti vaja. Kas ma saan ühe veel? Napilt. Paneme... Kast asjad siia ära. Aha, võt liha võiks küpsetada. Okei, teeme algul väga oppa neid väiksemaid ja siis saame pikemaks ajaks panna selle. Ma tean, võime proovida öösel ju seda osa ehitada. Vaatame, kuidas läheb. Nii, et okei, paeme selle. Siis me saame ehitamisele keskenduda. Võtaks, teeks, no nendest ikka piisub. Ma loodan. Nii, ärme seda veel lahti tee. Aja kilbi võiks ka mingi hetki uurde teha. Kas teas ikkagi see alus? Võps. Teaksin. Ah, teekski, et täis klaasist. Et siin ka alust ei tee. No. Ups, ma panin ennast kinni siia või? No jah. Nii jah, ja siis tuleb üks korrus. Okei, mul on puitu juurde vaja. Ja okei, selle võtame ju lahti. Niimoodi vist. Kas ma sinna vist ei ulata niisama? Nii, et teeme... Ma jälle turtiga üles. Ja nüüd loodame. Okei, mu kirves kostis. Aata, kas ma põin ta siia kosti või mitte? Nope. Kirves läheb niiku nimel millalgi veel vaja, nii et teeme endale uue kirve ka. Ja igaks juhuks ma tahan teha uue shieldiga. Vaatame, kus mul on... Ah, ei, mul ei ole puitu praegu piisavalt.
Nie, to o tym notkę. Okei, okay, tiedätkö, se voi olla selinen vähän, miksi se jäätä. Mä ajattelin, että se pitää kollis. Mm-hmm, kaksi on puutu. Täpselt niitä kaksi. Ja siis siin võiks olla see puu niimoodi. Okei, okay, tundub, et meil on vaja minna puujahile. Ja puu need istikud nii-öelda jäid ikkagi jälle teise kirstu. Kas ta puud on seal? Teeme siis ikkagi selle esimese magamise siin. Nii. Respawn point vä? Aga ma ei respawni ju, kui ma ära suren, siis ma suren ära siin mängus. Sööme. Mul on väike nälg, hästi väike nälg. No nii, Superimin tuleb kaklema. Ei, Superimin peaks video ära lõpetama. Okei, okay, Creeper. Võtame Creeperi. Ah, lalalalalala! Oi, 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 oi. No, ma tahtsin seal majas veel asju teha. Ma tahtsin selle ilus asja lõpetada. Okei, okay, siis ma tean mõnes teises videos seda maja lõpetada. No näe, nüüd ongi. Game over. 392 punkti. Halb saavutus. Täpselt. Oma sünnipäeval. Just nii, kui ma sain ilusa maja. Ma kuulsin see creeper, ma jooksin, aga ilmselt vales suunas. Või ta tuli ka järele. No okei. Okay. Okei, okay, mul nii kurb meil ei olegi. Et see oli lahe mängumood, aga ma arvan, et ma nagu rohkem ei tahaks seda mängida just sellepärast, et kogu see maailm läheb nüüd ju kaduma. Vaatame, ma saan jälgida. Ma saan siin maailmas liikuda, kui ma oleks mitmekesti mänginud, siis ma saaksin nagu jääda. Ei tea, kuidas ma saaks zoomida või mitte. Ma saaksin vaadata, mida teised teevad siin mängus. No nii, siin see koht oli. Läksin selle teise creeperi järele. Vaataks, kas siin see... ma saan ju saladusi leida. Okei. Okay. No teemant. Okei, okay, aga väga lahe oli. Loodan, teile meeldis. Ma ilmselt päris sarjana võibolla rohkem selle ühe eluga ei mängi, aga vaatab võibolla. Aadki teada, mis te arvate. Võibolla siis mõnikord streamis ka teeks seda ühe elu asja. Okei. Okay. Aga tulge siis õhtul streami vaatama. Sünnipäeva streami. Teeme pikemalt see kord streami. Okei. Okay. Näe, ma jäin poolikuks. Okei. Okay. Okei. Okay. Kohtumis varsti jälle. Tšau!